Amma ba'd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, Bapak kula dherekaken tansah mujahaken raos syukur wonten maksud Allah ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang ageng sehingga sonten niki kita tasih saged makempal manunggal nindakaken sepira dawuh Allah taala. Pilih sonten niki materi kita kanthi tema indahnya surga dan dahsyatnya neraka. Tebuti sejatosipun materi menika nglajengaken napa ingkang taun kepengker kita petakaken babagan masalah indahnya surga. Sehingga kita review segede, kita ngemuti ngulangi segede babagan masalah surga kalawau. Tiang-tiang ingkang lebet surga nggih menika tiang-tiang ingkang bejo kemayangan. Tembuti wonten surga kalawau badhe ngraosaken kenikmatan. Antasipun sepindah ambune surga kalawau. Sagedipun ambu kanthi jarak nalika melampah kawan doso taun. Nomor kalih menika lawang-lawang surga. Tembuti surga menika ugi nggadhahi lawang-lawang. Dipun sebataken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidat syayatin." Menawa teka wanci bulan Ramadan dibuka lawang-lawang surga, ditutup lawang-lawang neraka, lan setan-setan padha dibelenggu. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Lawang-lawang surga niki Bapak Ibu rahimahullah cacahipun 8. Tembuti Rasulullah ngendikaken fil jannati thamaniyatu abwab. Surga kuwi duweni lawang kang cacahe kala mau ana 8. Fiha babun yusamma rayyan la yadkhuluhu illa shaim. Salah sawijining lawang kono mau jenenge rayyan, ora kena mlebu saka lawang kono mau kejaba wong sing poso. Dan hadis riwayat Bukhari. Selajengipun tiyang ingkang sepindhah mlebet surga nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tembuti Rasulullah sebataken ati babal jannah yaumal qiyamah fastaftihu. Aku nekani lawang ana surga besok ana dina kiamat. Banjur ingsun merintahke supaya dibuka. Fayaqulul fazil, banjur sing jaga lawang kono man anta sinten panjenengan? Faqulu Muhammad, ingsun Muhammad. Fayaqulu, lajeng ingkang jaga lawang surga menika sanjang, bika umirtu la abtahu li ahadin qablaka. Panci dumateng panjenengan dipun dawuhi ken bika sakderengipun sanesipun. Hadis riwayat Imam Muslim. Lajeng nomor gangsal nggih menika rombongan tiang-tiang ingkang mlebet surga kala wau. Dipun sebataken sae wonten Al-Qur'an lan ugi wonten sunnah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Lan wong-wong sing takwa marang Rabbi
digawa ana surga kanthi rombongan-rombongan. Dados tiyang penduduk neraka wonten sing digawa rombongan-rombongan, penduduk surga semadrugi enten sing mlebet surga kanthi rombongan-rombongan. Nalika teka ana surga kono mau banjur dibuka lan dikandhake sing jaga kono mau kandha kesejahteraan marang sira. Padha bungaro sira kono mau lan mlebu surga kono mau kanthi kekal selawase. Wonten surat Az-Zumar 39 ayat 73. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarni inna awwala zumratin yadkhuluna al-jannah ala suratil qamari lailatul badri. Rombongan pisanan mlebu surga kuwi kaya dene bulan purnama. Tsumma alladziina yalunahum ala asyaddi kaukabin durriyyin fis samaa'i idaatan. Rombongan nomor loro kaya dene lintang sing padang jinglang ana langit kang cerah. Lajeng la yaqulun wa la yataghawwatun wa la yaqulun wa la yantahitun. Wong sing ana surga kono mau dheweke ora buang air kecil, tidak juga buang air besar. Begitu pula tidak mengeluarkan ingus dan juga tidak meludah. Amsyatuhum minad dhahabi, jongkate saka emas, warasuhum al-misik, keringete kono mau mangune minyak wangi. Wa majamiruhum al-luwah, adah jongkate kono mau saka kayu garu. Semanten ugi wa azwajuhum al-hurul 'ain ala khuluqi rajulin wahidin. Dheweke kudu mau bakal oleh bojo-bojo saka bidadari-bidadari kang akhlake atine kono mau kaya dene atine wong siji. Ala surati abihim Adam situ nadiroan fis sama, kang teteke kono mau kaya bapake menika Adam. Engkang gadai tetep ya menika swidak dirah 3 dosonan meter menjulang ke langit. Menika hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebataken yadkhulu fuqara'ul mu'minina jannah qabla ghiyai binisbi yaumi 500 amin. Wong-wong sing ora duwe kuwi bakal mlebu surga luwih dhisik tinimbang wong sing sugih. Kang kaceke kono mau 500 tahun setengah hari, kang ukurane 500 tahun. Dadi nek awake dhewe wonten donya niki wonten kirangipun tansah cumpen niki sing sabar. Sebab jengger tiang-tiang sing boten kathah niki badhe mlebet wonten surga sampun ngraosaken nikmatipun surga danune gangsal 100 taun niku tiang sing sugih-sugih menika nembe mlebet setengah hari kados dipun sebataken Allah. Hadis menika hadis Ibnu Majah, riwayat Ibnu Majah, Tirmidzi, Ibnu Hasan Asy-Syalbani. Terbudi Allah nyebataken wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satemene sedina ana ngarsane Rabbmu kuwi 1000 taun miturut hitunganmu. Pada surat Al-Hajj kali 2 ayat 27. Lajeng nomor 6 nggih menika kali-kali ingkang wonten surga. Terbudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi nyebataken Allah Subhanahu wa taala pinten-pinten ayat ugi nyebataken fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Ana surga kuwi ana kali sing ilen-ilene banyu sing ora tau maleh rasane.
Semanten ugi wa anharu minal labanin lam yataghayyar ta'muhu, sungai-sungai dari air susu yang tidak juga berubah rasanya. Wa anharu min khamrin ladzati lisyaribin, sungai-sungai yang mengalir khamar nggih nanging menika lezat raosipun, boten kados wonten donya niki mentemi boten. Wa anharun min asalin musaffa, semanten ugi wonten kali sing ilen-ilene menika madu sing disaring. Menika dipun sebataken dalam surat Muhammad kados 7 ayat kang 11. Mula Allah Subhanahu wa taala sebataken wujuhu yawma idzin na'imah, dina kuwi akeh praupan-praupan sing marem berseri-seri lisahiha radiyah, dheweke marem seneng amarga apa sing wis diusahani. Fi jannatin 'aliyah, ngenggoni surga-surga kang dhuwur. La tasma'u fiha laghiyah, kang ana surga kono mau ora ana ucapan-ucapan sing ora guna. Fiha ainun jariyah, ana sajroning surga kono mau ana banyu-banyu kang embes. Fiha sururun marfu'ah, semono ana tahta-tahta sing didhuwurke. Fiha wa akwabun mawdu'ah, gelas-gelas sing padha teng gledak cemawis. Wa namariku masfufah, semanten ugi bantal-bantal sing disusun kanggo senden. Wa zarabiyu mabthutha, semono permadani-permadani sing terhampar nggih, taman-taman ingkang sumeblah niki dipun sebataken dalam surat Al-Ghasyiyah sang 10 ayat 8 dumugi 16. Surat Al-Ghasyiyah. Lajeng nomor 7 yang menika piring lan gelas wonten surga. Dipun sebataken Allah Subhanahu wa taala yudafu alaihim bisihafi min dhahabin wa aqwab, diubengke marang wong-wong kono mau piring-piring saka emas lan uga gelas-gelas. Wa fiha ma tashtahihil anfus wa taladdu ayun, kang ana surga kono mau apa sing ndadekake sakabehing kenikmatan sing dikarepe ati lan uga sing dipandang sedap wonten paningal. Nggih, wa antum fiha khalidun, lan kuwi kekal selawase. Dadi wonten surga niki napa kemawon wentenipun tansah ngremenaken. Wonten surat Az-Zukhruf kaum 3 ayat 17. Ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun takleti Bapak Ibu rahimakumullah. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa hiya, kados menapa ya Rasulullah surga kula wau. Qal, lajeng Rasulullah nyebataken man yadkhulul jannah yahya la yamut, sapa sing dheweke mlebu surga kuwi ora bakal mati lan terus dheweke bakal urip. Wayan amu layab asu, dheweke bakal ngrasake kenikmatan lan ora bakal sengsara. Wala tabla siyabuhu wala yubla sababuhu, klambine ora bakal amoh semono uga nom-nomane ora bakal ilang. Kila ya Rasulullah, lajeng dipun takletaken kaifa bina'uha, kados menapa bangunanipun ya Rasulullah. Qal labinatun min fiddatin wa labinatun min dhahab, ana bangunan-bangunan sing digawe saka perak semono uga ana saka emas. Foto-fotone ngono mau miladuhan misik,
campuran semene kono mau minyak dhisik, wa khasbaruha lu'lu'ah wal yakut, pasir-pasir kono mau saka krikil-krikil permata lan uga mutiara, wa turabuha zakfaron, semono uga lemahe saka zakfaron. Wonten hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah dipun nyatani sahih kali Syekh Albani wonten tahqiq Mishkatul Masabih. Dipun sebataken ugi inna fil jannati khaymah min lu'lu'atin mujawwafah arduha situna milan. Ana surga kono mau ana kemah nggih menika panggenan-panggenan istirahat kang wujude saking mutiara ingkang gadhahi rongga teng pundi jembare kala wau ngantos 60 mil nggih teng pundi 60 mil menika ngantos meh 100 km utawa 96 kilo. Hadis riwayat Bukhari. Lajeng ugi wit-witanipun dipun sebataken Rasulullah ma fil jannati syajaratun illa wasaquha min tahab. Ora ana wit ana surga kejaba pange kono mau saka emas. Hadis riwayat Tirmidzi bersahabat Syekh Albani. Tembudi wonten wit ingkang ageng saestu wonten surga kala wau. Sehingga dipun sebataken wonten hadis inna fil jannati syajaratun yasiru raqib fi dhilliha mi'ata amin. Ana surga kuwi ana wit menawa wong kono mau ngupengi nggih iyup-iyupane kono mau nganti 100 taun kuwi ora temput saking agenge kala wau. Lajeng perawi menika Abu Hurairah nyebataken nek kowe gelem kowe iso maca wa dhillin mamdud lan naungane kang terbentang luas. Wonten surat Al-Waqiah 6 ayat 30. Hadis menika riwayat Bukhari. Lajeng mohonipun wa faqihatin mimma yataghayyarun lan ana surga kuwi ana woh-wohan sing akeh pilihane. Walahu tayyin mimma yashtahun, semono uga daging-daging manuk sing dipengini. Pundi sing dikersake menika kanton ngarani wa hurun ain, sebaluki bidadari-bidadari yang bermata jeli. Kata sebagai pada kita sebatakan dipun sebataken ugi fihi mafaqihatun wa nahrun wa rumman, tebudi salebetipun kalau wau ada buah-buahan dan kurma serta delima. Ini namanya sama tapi rasanya berbeda sebagaimana disebutkan oleh para ulama. Dipun sebataken wadaniyatun alaihim dilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila, dan naungan pohon-pohon surga itu dekat di atas mereka dan buahnya dimudahkan untuk dipetik dengan semudah-mudahnya. Jadi cendek-cendek, gampil-gampil, sehingga nalika wonten tiyang ngersake buah kalawau kados dipun gambar ing wonten hadis inna rajula idza naza'a tharatun minal jannati adat makanaha ukhra. Menawa penduduk surga niki enten sing mudhil woh kalawau, woh liyane bakal nggoni panggonan kono wau. Hadis niki riwayat Tabrani dipun sayaken Syekh Albani wonten Jami'us Shaghir. Tembudi
kenikmatan wonten surga menika kekal selawasipun wa faqihatin katsirah la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Ana surga kuwi ana wong sing akeh pilihane, wohe ora tau kendhat lan ora dipenggak nalika dheweke kono mau cukup. Wonten surat Al-Waqiah 6 ayat 3 kali dugi 3. Semanruki napa kang dipundheti penduduk surga kala wau. Antasipun nggih menika daging burung wala min ghairi mimma yashtahun. Daging manuk endi sing dipingini menika dipun paringaken. Semanruki ati iwak lan ugi daging sapi. Sehingga Abdullah bin Salam niki tiyang Yahudi ingkang nyaosi soal dumateng Rasulullah sapangke piyambakipun saged jawab lan akhiripun Abdullah bin Salam niki mlebet Islam. Nggih, awit boten ngertos jawaban menika kejawi para nabi, para rasul. Ma awwalu syai'in yaqulu ahlul jannah faqala ziyadatu kabidil hud. Napa ingkang sepindhah dipundheti penduduk surga? Lajeng Rasulullah jawab ati iwak. Hadis riwayat Bukhari. Tiang Yahudi sanes menika nyebataken taklet. Wa ma tufatuhum hina yadkhuluna jannah. Qal ziyadatu kabidil hud. Napa sing dipun cawiske nalika tiang-tiang mlebet surga? Dipun jawab ati iwak. Lajeng taklet malih. Nggih, salajengipun menapa? Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, yunhar lahul thawrul jannah allati yakulu min atrafiha. Banjur disembelihne sapi wong penduduk surga kono mangan saka pucuk-pucuke. Menika hadis riwayat Imam Muslim. Sabaruki unjukanipun ya innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Satemene wong-wong sing tumindak kebecikan dheweke kono mau ngombe saka gelas kang campurane banyu kafur. Terbudi menika toyo ingkang lezat. Boten kados aqua kafur nika boten. Niki boten kados ngeten nika nggih. Namanya boleh menciplak tapi rasanya berbeda. Ini wonten surat Al-Insan 76 ayat gangsal. Lajeng ugi saking mata air salsabila ugi dipun tugiaken ugi unjukan-unjukan saking khamar murni nanging boten mendemi. Lan penduduk surga menika selawase boten badhe bucal. Nggih kados kita sebataken wonten ngajeng kala wau. Ugi pasar-pasar wonten surga. Tenggudi tiang-tiang wonten pegat nalika kundur menika tiang dalem sami pangkling. Kok rumangsaku jenengan langkung tambah bagus. Aku nyawang iki ya tambah ayu. Karena memang semakin lama semakin tambah nikmat kalau wau. Benten kali penduduk neraka semakin lama semakin sengsara. Semadruki istri-istri di surga. Walahum fiha azwajun mutahhar wa hum fiha khalidun. Dan untuk mereka di dalamnya ada istri-istri yang suci dan mereka kekal di dalamnya. Terbudi menika dipun sebataken Allah dan surah Al-Baqarah kali ayat selangkung sifat-sifat bidadari menika boten-boten ingkang kisruh boten-boten. Sebatut iki kalih garwa kita tidak ada yang bertengkar, itu tidak ada. Kita juga tidak bisa membayangkan bagaimana istri-istri kita dari bidadari insyaallah taala sumsum betisnya ini
terlihat dari balik dagingnya, saking beningnya, sampai seperti itu, saking indahnya. Sifat bidadari ini yang pertama adalah suci, suci. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di menyatakan mereka disucikan dari akhlak yang tercela, tidak pernah memandang selain suaminya bagi laki-laki. Begitu pula mereka disucikan tubuhnya dari nomor, dari kebiasaan wanita-wanita di dunia, datang bulan dan lain sebagainya. Nah, begitu pula istri-istri kita di surga nanti juga akan seperti itu. Mereka tidak akan kedatangan bulan. Begitu pula lisan mereka juga disucikan, dari ucapan-ucapan yang menyakiti suaminya, itu tidak ada. Begitu pula pandangan mereka juga disucikan. Ini bisa dilihat di dalam Taisir Karimir Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan. Yang kedua, sopan dan belum tersentuh oleh siapapun, baik manusia maupun jin. Sebagian ulama menjadikan ayat ini, surat Ar-Rahman 55 ayat 56, ini ada juga manusia yang mereka disentuh oleh jin atau digauli oleh jin. Kemudian yang ketiga, diciptakan selalu dalam keadaan gadis. Jadi memang diciptakan seperti itu. Faja'alnahunna abkara uruban atroba. Lan kita dadeke dheweke bidadari kono langsung. Jadi Allah buat secara langsung. Dan kami jadikan mereka gadis-gadis perawan, penuh cinta lagi sebaya umurnya. Jadi boten enten sing tua, boten enten. Mereka tetap muda. Untuk surat Al-Waqiah 56, 36, 37. Rasulullah SAW bahkan sampai menyebutkan seorang mukmin itu akan diberi kekuatan seperti 100 orang, di dalam mendatangi istrinya. Itu seperti itu disebutkan dalam hadis At-Tirmidzi, dihasankan oleh Syalbani. Bahkan sampai disebutkan dalam surat Yasin, inna ashabal jannatil yawma fi suhulin faqihun. Sesungguhnya penghuni surga pada hari itu benar-benar bersenang-senang dalam kesibukan mereka. Jadi mereka sibuk dengan istri-istri mereka, senang berada dalam tempat yang teduh, bertelekan di atas dipan-dipan. Sebutkan dalam surat Yasin 36 ayat 55 sampai 56. Demikian pula ada yang ingin bercocok tanam, begitu tabur langsung tumbuh, langsung sakitipun pendet. Tapi semuanya itu tidak akan mengenyangkan. Artinya nopo? Karena Allah memberikan kemudahan. Begitu pula orang yang di dunia ini tidak mendapatkan anak. Ini adalah ujian. Nanti di surga ketika dia meminta anak, dalam sekejap dia akan hamil, kemudian besar melahirkan, dan anak ini akan menjadi besar. Di mana disebutkan seorang mukmin apabila menginginkan anak di surga, masa kandungan, menyusui dan tumbuh pada usia yang diinginkan berlalu hanya dalam sekejap. Seperti sekejapnya keinginan itu muncul. Ya Allah, kalau ingin kata putra, maka sekejap pula dia mendatangi, dipun berikan anak tersebut. Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmidzi, Sahihkan Syalbani. Ibnu Hajar mengomentari ini, hadis ini pelajaran bahwa keinginan dunia yang diinginkan semua itu bisa terwujud, bisa tercapai. Sepenting boten jaluk sing-sing, gitu. Soalnya enten sing kebangetan. Engko nek aku nang kono pengen ngerokok iso ora ya. Terus lah arep golek geni nanti. Sampai ada orang yang bicara ngalor ngidul. Semua keinginan hati itu akan diberikan. Yang lebih menyenangkan Bapak Ibu Allah, kita akan dikumpulkan bersama keluarga kita.
tadi bojone dhewe, anak putune dhewe, semuanya akan kumpul. Jangan doa dan yadkhuluna wa man salamin abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Surga Aden yang masuk ke dalamnya bersama orang-orang yang soleh dari bapak-bapaknya, dari istri-istrinya dan anak cucunya. Ya, ini semuanya akan dikumpulkan Allah. Disebutkan dalam surat Ar-Ra'd 13 ayat 23. Kemudian kita akan bicara tentang dahsyatnya neraka. Neraka menika Bapak Ibu rahimahullah dipun cawis kangge tiyang kafir, tiyang musyrik, tiyang munafik, tiyang ingkang ngandhaki babagan Allah tanpa ilmu, semadrugi tiyang-tiyang ingkang indah didosaaken niku ki wonten ingkang dipun ampirke wonten neraka. Walaupun dia orang beriman, yang akhirnya nanti akan dikeluarkan dari neraka tersebut. Kita diperintahkan untuk berdoa agar terlindung dari neraka. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Ya Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan semua ini sia-sia. Maha suci Engkau, lindungilah kami dari azab neraka. Surat Al-Imran 3 ayat 191. Di dalam hadis juga diperintahkan kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan tempat-tempat duka saking siksa kubur, saking siksa neraka, fitnah kehidupan, kematian, dan juga fitnah al-masih ad-dajjal. Hadis riwayat Bukhari. Menawi surga niki gadah lawang cacahe 8. Menawi neraka niki nggih gadah lawang cacahe pinten? Pinten? 7. Di mana disebutkan Allah Subhanahu wa taala, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Dan sesungguhnya jahannam itu benar-benar tempat yang telah diancamkan kepada pengekor-pengekor setan semuanya. Jahannam itu mempunyai 7 pintu. Tiap-tiap pintu ditetapkan untuk golongan yang tertentu dari mereka. Surat Al-Hijr 14 ayat 43-44. Kemudian ini tidak bisa kita sebutkan semuanya karena terbatasnya waktu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah juga menyebutkan idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghliqat abwabun nar wa sufidat syayatin. Jika datang Ramadan, dibuka pintu-pintu surga, ditutup pintu-pintu neraka, dan syaitan-syaitan dibelenggu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Rasulullah ngantos nyebataken, "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, law ra'aytum ma ra'aitu la bakaitum katsira wa la dhahiktum qalilan." Umpama kowe ngerti apa sing tak ngerteni, temen kowe bakal sithik anggonmu guyu lan akeh anggonmu nangis. Qalu ma ra'aita ya Rasulullah, napa ingkang panjenengan bersani ya Rasulullah? Qal ra'aitul jannah wan nar, aku ndeleng surga lan uga neraka. Nomor kali penjaga-penjaga neraka kala wau. Neraka menika gadahi penjaga. Teguti Allah Subhanahu wa taala sebataken, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hei wong kang iman, jaga lan awakmu lan keluargamu saka gendine neraka. Wa quduhan nas wal hijarah. Sing obongane kono mau saka menungso lan watu.
alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lan kang jaga kena malaikat sing kasar, keras. Niki dipun sebataken wonten tafsir qad intaja'a fi qulubihim rahmah. Sampun dipun incali rasa mesake dumateng penduduk neraka kalawat. Blas orang duwe rasa mesake. Tabudi la yasunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kang malaikat ora bakal durhaka marang Allah lan taat marang apa kang diperintahke lan nindakake apa kang diperintahke. Tamriki dados malaikat iki tansah nindakake dan tidak pernah menunda meskipun hanya kedipan mata. Ini sifat malaikat kalawau. Tebuti dipun sebataken jumlah wonten penjaga neraka kalawau alaiha tis'ata asyar. Nggih menika wonten 11. Tebuti kados dipun sebataken para ulama Imam Al-Qurtubi menika penghulu, pemimpin para malaikat sing jaga neraka. Boten cacah sedantenipun, boten. Lajeng nomor 3 panase geni neraka. Tengputi dipun sebataken nalika tiang-tiang musyrik, tiang-tiang munafik, terutama tiang-tiang munafik menika ngalang-alangi tiang makan jihad kanthi alasan panas, nika Allah sebataken wa qalu la tafiru fil harri qul naru jahannam asyaddu harran law kanu yafqahun. Wong kondo-kondo ora usah mangkat perang musim panas iki. Allah jawab kandakno marang wong-wong kono mau genine neraka jahanam kuwi luwih panas menawa wong-wong kono mau mangerteni. Wonten surat At-Taubah sama ayat 81. Rasulullah ngatos nyebataken narum hadi allati yukidu ibnu Adam juz'un min sab'ina juz'an min harri jahannam. Panas sing tinggo anak Adam kuwi salah siji kang lipete nganti 29 bagian dibandingke panase neraka jahanam. Tadi neraka jahanam niku panase gedine dhewe niki sih dilipetne ngantos 29 panas. Nggih. Tembudi menika saged bakar napa kemawon. Jenengan saged bersani tiyang kelas nika saged nglenderke barang sing atos. Dan itu nanti masih dilipat-lipatkan lagi panasnya. Wonten hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kemudian bahan api neraka dipun sebataken wonten Al-Qur'an fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Tiang-tiang sing piyambakipun ragu terhadap kebenaran Al-Qur'an menawa dheweke kono mau ditantang Allah ten gawe Al-Qur'an boten badhe saged. Maka jika kamu tidak dapat membuatnya, dan pasti kamu tidak akan dapat membuatnya, pelihara dirimu dari api neraka yang bahan bakarnya manusia dan juga batu, yang disediakan bagi orang-orang yang kafir. Surah Al-Baqarah ayat 24. Di sini disebutkan batu-batu yang dimaksud sebagian para ulama adalah batu-batu yang disembah berupa berhala-berhala di dunia ini. Innakum wa la ta'buduna min dunillah
hasabu jahannam antum laha waridun. Sesungguhnya kamu dan apa yang kalian sembah selain Allah merupakan bahan bakar neraka jahanam. Kamu pasti masuk ke dalamnya. Surat Al-Anbiya 21 ayat 98. Ya. Juga disebutkan bahwasanya batu ini adalah batu ibrit. Ya, kados belerang. Sehingga nalika jenengan ngerek jres nika itulah belerang. Nalika kesunyuk siji menika saged langsung membakar bulat-bulat, ya, berkobar dahsyat. Ini bisa dilihat di dalam tafsir Ibnu Katsir surah Al-Baqarah ayat 24. Neraka juga menyiksa dengan hawa yang sangat dingin, bukan hanya panas. Sebagaimana Allah sebutkan, la yadhuquna fiha bardan wala syaraba. Mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan juga tidak pula mendapatkan minuman, air yang segar, tidak ada. Di mana disebutkan bahwasanya penduduk neraka ini akan merasakan kedinginan yang tidak tertahankan. Betul kata suatu donya, ketika dingin dia bisa menutup dirinya. Tapi kalau di sana sudah tidak bisa. Iki saged dipun bersani wonten tafsir surat An-Naba 78 ayat 24 sampai 25. Kemudian kedalaman neraka tebuti dipun sebataken nalika Rasulullah lenggah kalih para sahabat. Niki wonten suwanten nggih menggelegar blang. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki taklet tadruna mahada. Apa kowe ngerti apa kono wahai sahabatku? Qal qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Sahabat niki lajeng jawab Allah lan Rasulipun ingkang langkung mangertosi. Hada hajarun rumiya bihi fin nari mundu sab'ina kharifan wa huwa yafi fin nari al-an hatta intaha ila qa'riha. Iki waktu sing diuncalke wiwit 70 tahun biyen lagi tekan dasare saiki. Nggih, hadis riwayat Imam Muslim. Sehingga niki jerone neraka jahanam kala wau. Sebab rupiah pengipun neraka yuta di jahanam yauma idzin laha sab'una alfa zamamin. Neraka niki jengber ditugekne niki bakal dikekang ingkang ginakaken tali cacahe 70.000 tali kekang. Setiap tali kekang diseret 70.000 malaikat. Kapapa kita ngertos malaikat Jibril niki Rasulullah nate mirsani gadhahi 600 swiwi. Sak swiwi mawon niku nutup pandelengan. Bayangkan ini 70.000 tali kekang, satu tali kekang itu harus dikendalikan 70.000 malaikat. Ya, hadis riwayat Muslim, Tirmidzi. Sehingga kita saged bayangke agengipun neraka kala wau. Yauma naqulu jahannam halim. Dan ingatlah akan hari yang pada hari itu kami bertanya kepada neraka jahanam, apakah kamu sudah penuh? Ini neraka jahanam niki jawab, napa tasih wonten tambahan ya Allah? Wa taqul hal min mazid, napa tasih wonten tambahan ya Allah? Wonten surat Qaf 50 ngantos ayat 3. Niki netahaken agengipun neraka jahanam kalau sampai di dalam hadis disebutkan ketika orang-orang itu sudah masuk dan ini neraka masih butuh tambahan hal min mazid, napa tasih tambahan malih, hal min mazid, napa tasih malih, sehingga akhirnya Allah memasukkan betisnya. Kemudian neraka ini pun berkata cukup. Ini disebutkan dalam tafsir Karimir Rahman fi tafsir Kalamil Manan Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di. Kemudian makanan penghuni neraka. Penghuni neraka niki badhe dipun paringi zakum. Zakum niki napa?
makanan surga itukah hidangan yang lebih baik ataukah pohon zakum? Allah bertanya kepada orang-orang kafir. Sesungguhnya kami menjadikan pohon zakum itu sebagai siksaan bagi orang-orang yang zalim. Sesungguhnya dia adalah sebatang pohon yang keluar dari dasar neraka yang menyala, mayangnya seperti kepala setan. Maka sesungguhnya mereka benar-benar memakan sebagian dari buah zakum itu. Dipun sebatakan wonten ayat inna syajarataz zakum ta'amul athim. Sesungguhnya pohon zakum itu makanan orang yang banyak berdosa. Kalbuhli yaghli fil butun. Dia sebagai kotoran minyak yang mendidih di dalam perut. Kaghalil hamim, seperti mendidihnya air yang panas. Surat Ad-Dukhan 44, 43, 46. Tebuti tiang-tiang wonten neraka niki nggih ngraosaken keluwen Bapak Ibu jamaah rahimahullah. Tetapi ketika dia lapar, dia tidak diberi makanan kecuali keadaan-keadaan seperti ini. Termasuk juga ghali, yaitu pohon buah yang berduri. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Mereka tidak memperoleh makanan selain dari pohon yang berduri. La yusminu wa la yughni min ju', yang tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan rasa lapar. Surat Al-Ghasyiyah 88 ayat 6 sampai 7. Di mana ketika makanan ini dimakan, ini akan menyekat di dalam tenggorokan. Kemudian juga akan diberi gislin yaitu darah dan juga nanah. Wala ta'amun illa min gislin la yakuluhu illa al-khati'un. Dan orang-orang kafir tidak akan makan baginya kecuali dari darah dan nanah. Tidak ada yang memakannya kecuali orang-orang yang berdosa. Surat Al-Haqqah 69, 35 dan juga 36. Tebu ditipun sebatakan wonten Injil kalau wonten surat An-Naba, di mana penduduk-penduduk neraka itu juga mereka itu akan diberi ghosab. Apa itu ghosab? Yaitu kumpulan air mata, keringat, nanah, luka-luka busuk yang keluar dari penghuni neraka. Lalu ini diberikan kepada penghuni neraka tersebut. Waliyadzubillah. Menjijikkan sekali. Waliyadzubillah. Kemudian minuman penghuni neraka, mereka akan diberi hamim. Walladzina kafaru lahum syarabun min hamimin wa adzabun alim bima kanu yakfurun. Dan orang-orang kafir, bagi mereka minuman yang sangat panas dan azab yang sangat pedih disebabkan kekufuran mereka. Surat Yunus 10 ayat 4. Di mana Allah juga menyebutkan yang artinya maka sesungguhnya mereka benar-benar memakan sebagian dari pohon itu, maka mereka memenuhi perutnya dengan pohon zakum itu. Kemudian orang-orang kafir itu akan mendapatkan hamim, minuman air mendidih yang sangat panas. Setelah makan tidak bisa kenyang, tersiksa, mereka menjerit-jerit minta minum. Kemudian mereka diberi air yang sangat panas. Bahkan disebutkan wasuqu ma'un hamiman qata'a am'a'ahum. Mereka diberi minuman dari air yang mendidih sehingga memotong-motong ususnya. Sebutkan dalam surat Muhammad 47 ayat 15. Di mana juga mereka akan diberi ghosa, yaitu la yaduquna fiha barda wala syaraba illa hamima wa ghosa. Yaitu apa? Mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapatkan minuman selain air yang mendidih dan juga nanah. Sebudi ghosa ini adalah kotoran penduduk neraka.
Kemudian juga mereka akan diberi syadid, ya, air minum, air nanah, dan mereka hampir tidak bisa menelannya. Hampir tidak bisa menelannya. Juga disebutkan diberi muhli. Muhli nama kotoran minyak yang mendidih di dalam perut. Kemudian jamaah Allah, penduduk neraka ini mereka juga menjerit-jerit, mereka meminta makanan penduduk surga. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Penduduk neraka niki sanjang kali penduduk surga. Wehono marang kita kono mau banyu sithik wae utawa panganan sing diwenehi Allah saka rezeki kono mau. Lajeng tiang-tiang penduduk surga niki jawab, innallaha harramahuma 'alal kafirin. Sak temene Allah ngaramke panganan lan ombenan kanggo wong kafir. Pada surat Al-A'raf itu ayat 50. Demikian pula pakaian mereka. Pakaian mereka itu dibuatkan untuk pakaian-pakaian dari neraka. Syarabiluhum min qatirani wa taghsha wujuhahumun nar. Pakaian mereka adalah dari pelengkit tir dan muka mereka ditutup oleh api neraka. Dan surat Ibrahim 14 ayat 50. Kemudian bentuk siksaan penghuni neraka. Yang pertama, para pelukis makhluk hidup, kullu musawwirin finnar yaj'allahu bi kulli suratin suraha nafsan fatu'adzibuhu fi jahannam. Semua tukang gambar makhluk bernyawa, Bapak Ibu jamaah Allah, jadi kalau kita melatih anak kita menggambar, hindari menggambar makhluk bernyawa. Kenapa? Karena di pada hari kiamat gambar-gambar itu akan diberi nyawa dan akan mengazab orang yang telah menggambarnya di neraka jahanam. Hadis ini riwayat Muslim. Kemudian para pezina ini tubuh-tubuh mereka akan menggembung dan mengeluarkan bau busuk dan mendapatkan azab yang pedih. Begitu pula orang yang tidak mau menyusui anaknya, mereka juga akan digigit ular di puting-puting mereka. Demikian pula orang yang berbuka sebelum waktunya atau tidak berpuasa, mereka akan digantung muka-muka di bawah dengan robek sampai ke tengkuknya sambil mengalirkan darah tersebut. Begitu pula ada siksaan yang berupa cemeti, cambukan, juga siksaan dibelenggu. Dibelenggu ini di tangan di belakang, sudah dibelenggu, ini masih dirantai, masih dirantai. Yang paling mengerikan jamaah rahimakumullah, penduduk neraka ini mereka menjerit-jerit, mereka mengadu, mengeluh, putus asa, sengsara, tapi tidak diperhatikan. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Mereka merintih di dalam api dan mereka di dalamnya tak bisa mendengar. Mereka di mana mereka merintih-rintih, aduh, tapi sudah tidak didengar. Bahkan dikatakan kepada ketika mereka meminta dimatikan juga tidak ditanggapi. Wa nadau ya malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Mereka menjerit, hai malaikat Malik, Tuhanmu biarlah membunuh kami saja, biarlah kami mati saja. Tapi dijawab apa?
kamu akan tetap tinggal di neraka ini. Surat Az-Zukhruf ayat 77. Ihsa'u fiha wa la tukallimuni. Tinggallah dengan hina di dalamnya dan janganlah kalian berbicara denganku. Begitu pula mereka orang-orang yang zalim ini, seandainya air mata mereka itu, ya, penduduk neraka ini akan menangis di neraka seandainya perahu dijalankan di genangan air mata ini, perahu itu sampai akan berjalan. Sakit apa? Kuataipun air mata. Kemudian mereka akan menangis darah sebagai ganti air mata mereka, tetapi tidak juga dikeluarkan. Allah juga menyebutkan, walau taral mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal shalihan inna muqinun. Dan jika sekiranya kamu melihat mereka ketika orang-orang berdosa itu menundukkan kepala di hadapan Tuhannya, mereka berkata, ya Tuhanku, kami telah melihat dan kami mendengar, maka kembalikanlah kami ke dunia agar kami mengerjakan amal soleh. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin. Sakit apa badan Pak Bu? Sakit badan Pak malam tentunya. Di kesempatan surat An-Nahl Al-An'am surat 6 ayat 28, lau ruddu la'adu limanu. Umpama wong iki dibalik karo donya meneh, kuwi bakal baleni dosa-dosane apa yang dilarang tersebut. Karena Allah itu Maha mengetahui apa yang akan terjadi, yang belum terjadi, seandainya itu terjadi. Begitu pula summa la yamutu fiha wa la yahya. Kemudian mereka penduduk neraka itu tidak mati di dalamnya dan juga tidak pula hidup. Mati dan rampung masalahnya, atau hidup dengan nyaman tidak bisa. Orang mati orang urip. Mereka merintih, meratap, menjerit, putus asa, tapi sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Isone namung nglakoni selawas-lawase orang-orang yang tidak beriman tersebut. Oke, Bapak Ibu, inilah yang kita sampaikan pada pertemuan ini. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semuanya dari azab neraka dan memasukkan kita semuanya ke dalam surga. Amin Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.